Kushicilelwe ze kwapapashwa incwadi ngembali yomdlalo wombhoxo wabantsundu eMpuma Koloni, imbali yeminyaka engaphezulu kwekhulu yombhoxo wabamnyama kunye negalelo lempumelelo yabadlali abamnyama phantsi kwenkqubo yocalucalulo. Omnye wabo nguBush Manana owazenzela igama kulomdlalo ingakumbi ezilokishini. Waseka amaqela afana Union kunye neWinter Rose. Le ncwadi ibalisa ngembali yombhoxo yabadlali abantsundu. Amagqala walomdlalo alamkele elikhwelo. Ndiyavuya kakhulu ngoba i-rugby yethu inebali elide elaqala apha eRhini. Siye savuyiswa ke xa ngoku besifumana lento ithi imidlalo le esport siza kwenziwa compulsory nasezikolweni. I'm very happy that the start has been made to preserve the rugby, black rugby, and especially here in the Eastern Cape. Ababhali balencwadi baqhatyelwe izandla ngophando oluthe vetshe ekubhaleni lencwadi. Le books izama ubonisa inansika yethu, imbali yethu ne-history yethu. Abadlali abafana noVido Mqathu, Peter Mkhatha noWardrobe Kgala ngabanye abadlali abangasoze balebaleke kwimbali yalomdlalo. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndisemakhanda.